Udan no anin ne'ebé maka akontese iha semana kotuk halo Lagoa Tasi Tolu nakfilak ba tasi boot ida no halakon ona Tasi Tolu nia furak. Udan la'ós halakon de'it Lagoa Tasi Tolu nia furak, maibé lori mós tristeza boot ba komunidade ne'ebé mak hela iha área ne'ebá, maski semana ida ona, maibé bee seidauk maran. Lagoa Tasi Tolu lokaliza iha suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Observasaun STL hetan iha domingu kalan, komunidade husi Maslidun no Lagoa atu hakat sai ba sidade hola nesesidade báziku tenke uza bero, tanba tasi-been taka ona dalan ne'ebé baibain sira ultrapasa. Oras ne'e husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no Polísia Marítima kontinua ajuda komunidade sira hodi halo movimentasaun ba-mai. Membru Forsa Defeza Timor-Leste mós kontinua apoiu hahán ba vítima afetadu sira kada loron, sira fó dala rua, tanba vítima sira labele la'o ba-mai hodi hola hahán. Tasi Tolu hanesan área protejidu, tanba sai hanesan fatin turizmu ne'ebé furak no nakonu ho istória nasionál Timor-Leste nian. Naran Tasi Tolu foti husi bee lihun tolu ne'ebé furak tebes. Tasi Tolu lokaliza iha Dili Oeste, ne'ebé distánsia kilómetru 8 husi Dili Sentrál. Fatin sira ne'ebé mak tama iha área protejidu hanesan Tasi Lagoa Tolu, estátua São João Paulo II, no kampu fatin halo serimónia nasionál. Tasi-been la'ós taka tomak Lagoa Tasi Tolu de'it, maibé uma komunidade sira halo komunidade refújia ba fatin seluk. Maski oras ne'e líder karizmátiku Xanana Gusmão esforsu oinsá mak atu supa sai tasi-been ne'ebé nalihun, maibé to'o oras ne'e bee seidauk maran. Emerenciana Pinto, STL News.